niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, silo bendang dalam nagari, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato para undangan yang hadir pado malam kini, baiak yang di dalam maupun di lua. Buruang sinurak, buruang sinuri, culiak di ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak mamak lalu datang. Ramo-ramo tabang malayang, malayek ka Koto Tangah, banyaknyo ampek puluah ampek. Indah carano alang kapalang talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Lah talatak putiang di ulu, di bawah giliran taji, asa rundiang dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik dek muluik manih, tapakai dek baso baiak. Muluik manih calibuang kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai tasabuik adaik sopan santun. Ma nan dikatokan adaik sopan santun? Nan kuriak iyolah kendi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Baiak budi karano siriah, indah baso karano rokok. Indah baso karano rokok tu mah alah marokok-rokokan kito. Indak rokok di ambo, rokok di mamak, kana lah juo. Baiak budi karano siriah. Lah bacapek kaki ringan tangan anak mudo motah. Maambiak siriah ka gagangnyo, mamupua pinang ka tampuaknyo, mambali ka balai alaik tigo patai. Lah bakumpua urang balimo badunsanak, dilatakkan dalam carano, carano batadah, di ateh tampan di lingkuang arai bakuriang, di salo pinang ciek-ciek. Ditanai lalu ditakiang, ditakiang dilatakkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Insya Allah, ringan tangan ndak mamacah, capek kaki ndak marantuang. Ka jadi buah pintak dipinto dek ambo. Saok carano dibukak, siriah dicabiak, gambia dipipia, sada dipalik, lalu dikunyah alua-alua, api manih sapa dibuang, manih jatuah ka paruik, kareh tingga di rangkuangan, cahayo mambubuang ka udaro. Basuduah bak matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iliakan sawah di alai, mudiakan sawah di elo, maniti pamatang panjang. Kok banyak bana siriah di balai, sadoko dalam carano. Makanlah siriah sakapua surang, labiah sakapua rancak bana, supayo sanang dalam ati sajo. Kiro-kiro. Dia baradia ka disabuik, kato mamisa ka dibaco, mamisakan urang nan bakailalang di tangah patang. Di ma ilalang gaek, di sinan api padam, kandak buliah pintak balaku. Sakian dari ambo. Sampai sakiro lah. Diambiak ati untuak manyimak, diambiak talingo untuak mandanga, pun. Iyo. Sungguah pun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala, sudah tadi. Iyo. Bana pun bukan sabagai. Iko tuah si tambo lamo, barati tuah pandapatan satinggi-tinggi malantiang, jatuahnyo ka tanah. Iyo. Lah abih cakah barantiang, kareh pamaja. Salingka gunuang Pasaman, di baliak Gunuang Marapi, tadiri pado luak nan tigo. Iyo. Partamo luak Tanah Data, luak Agam, dan luak Bungo. Iyo. Alun di lakuan lah tibo datang tubuah takdirik ikan buak lah jaleh jantan tadi. Iyo. Dalam sisi kito bukan tadi baguno kito pandang, umanek samo kito pacik, pitamuah samo kito pegang. Baundang urang tuo kito umua, mamutiah cando, lari bantiang, masuak pulau Walu Bana Mua, bakayuah ka Pulau Gasan, badayuang ka Ujuang Karang. Yo. Mamikek badayuang sampan, ikan dapek haragonyo murah, balabuah pantai di Pantai Padang, basamo urang Indonesia batigo puluah. Siriah lah dibunuang, awak babintiang, talatak dalam carano, carano batadah di ateh tampan, balingka arai timua. Iyo. Bunyiak bunyi tatiang, gerakan di tatangah, minta dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana, supayo sanang mati sajuak. Baru pulo tunggu tangkai, siriah lah batatiang, alah sasuai jo saraik. Lah imam adaik jo pusako. Alah barupo, alah babantuak. Di ateh alah pucuak bulek, di bawah alah barek rundang. Patah tumbuah ilang baganti. Pusako niniak mamak dulu, rejo kito bawakan sampai. Yo. Tananglah siriah, tanang mahudang, tanang karakok di halaman. Ambiak siriah jatuahlah pinang, ambiak rokok ganti bangunan. Iliak sawah di alai, iliak sawah di alai, maniti pamatang banyak. Mangulak banyak siriah di dalam sadoko dalam. Diminta dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana, basanang ati sajuak. Kandak buliah pintak. Hai, ini. Sabalun gajo tibo tampuak, sabalun tembak tibo silang, sabalun kandak karajo, sabalun pintak lakuan. Iyo. Lakuan tantu ditinggal, kalam tantu tabudi. Iyo. Balakuan takijau, kalam tabudi. Satinggi-tinggi batang. tampak undangan jo mancua. Iyo. Lai beliau datang tampak dalam jumpa. Orang, Dek. Ombak didanga, pasian baliak. Sampailah. Iyo. Mandanga kato mamak tadi, bana kato nan basabuik, jalun gurih nan batampuah, cupak batagak, nan baisi janjang, bakanak batingkai. Baruponyo dek mamak kandak ambo lai mungkin ka baagiah, pintak mungkin lai ka balakuan. Tapi sabalun kandak ka diagiah, sabalun pintak ka balakuan, mamak mangatokan tadi, tinggi-tinggikan batangan lai, supayo ndak jaleh aia mancua, randah-randahkan batamai, supayo ndak jaleh ombak timua. Dapua sajo nan badanga, pasia di bacaliak, lai ka baitu bana. Iyo. Ini batua, Mak. Kok kurang tarah tingga di batang, Mak, kurang sisiak tingga di buku, kurang pareso sio-sio, kurang ingek binaso badan. Sajadah sumbayang di masajik malam 27, kok nak randah bungo ka bakaik, tajadi kito nan ampia nan kito. Jan sampai kito nan ampia nan kito, Mak, rancak dicaliak siriah ambo. Tapi sungguah pun baitu, Mak, bapacik rumah nan ilang-ilang, bapegang pitaruah nan tuo. Taratai bungo taratai kaduo, bungo sitawa, tasacah bana jangguik ka lantai, namun manusia tetap basipaik dawa. Sajak dari dulu sampai sakarang kini, sajak di Adam Siti Hawa, baliau lah partamo tumbuah gawa. Untuak sakarang iko kini, Mak, tantang mancaliak siriah ambo tu. Kok kurang cukuik urang balimo badunsanak, ketek indak tasabuik namo, ganal indak tasabuik gala. Kok sentiang tolong dibilai, Mak, lamah tolong ditaruah, kurang tolong ditukuak. Sakian dari ambo. Sampai di siko. Baru pun kurang sisiak tingga di buku, kurang tarah tingga di batang, kurang pareso sio-sio, kurang ingek binaso badan. Iyo. Sajadah urang masajik di malam 27, yang randah bungo kaik, tantu kito ampia ko kalau itu. Iyo, caliaklah siriah ambo. Tapi sabalun siriah ka dicaliak, ado sitiang dari untuang dari agak-agak raso. Iyo. Ha, sitiang. Taratai bungo taratai, kaduo bungo sitawa, cacah naiak ka lantai, manusia basipaik dewa. Sajak nenek moyang kito dari Adam Siti Hawa, nan baduo puluah basipaik dewa. Bah, sakarang ini, sungguah pun ambo nan mananti. Kok basobok jo dewa di hati lah di taratai tantang limo badunsanak. Iyo. Sentiang tolong dibilai, lamah tolong taruah, kurang tolong tukuak. Kan itu bana. Iyo pun iyo, mancaliak ateh rupo, mamandang ateh rumah pun iyo. Baluang je lah. Baluang pun iyo. Ha, saya tidak. Jadi, Biaso sangenek ko. Salah. Dia padeh ya. Pulo baliak inyo pulo, tadi kato bajanji, kini kato manapek tantang mancaliak siriah. Basuduah matoari, bagalanggang matoari, banyak iyo siriah. Iyo, indak sio. Baa tantang inyo tu, pulo tantang masak siriah. Ado ciek, ado duo, ado tigo. Partamo masak di ateh, mangiau, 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 masak. Kaduo masak siriah. Siriah dicaliak, pinang dapek bagi, dia sadar parik lalu dikunyah. Abih manih sampai dibuang pati siriah di kaparik kalai tingga di kamera tingga di dia. Basuduah matoari, bagalanggang matoari. Iyo, masak, masak. Katigo masak siriah. Siriah dicaliak, pinang dapek bagi, dia. Tengok kan kiri kanan, dia, dia. Nan nak mancari kato. Bulek-bulek picak nan sadang, bulek aia ka pambuang. Bulek nan bulang picak nan bulek. Masak, masak dia pambuang. Oh, tapi dia salah ciek, kalah. Sampai, Mak. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi mamak bajanji tantang siriah ambo, kini kato pulo tantang itu. Baru punyo mamak mangatokan tadi, tantang masak siriah ambo tu ado tigo parkaro. Partamo masak dimakan, kaduo masak di batang, katigo masak di ubat. Baru punyo tantang masak di batang. Rononyo kuniang mangarisiak, tampuak layua daun bakuncuik. Dek ulek indak kalamaan, dek samuik indak tajalari, sandang buah manjalang tampuak uta, dicinto ka junjuang lai, tampang ka jadi sarak sajo. Jatuah ka bumi Allah, masak di batang indak urang. Iyo. Baru punyo masak dimakan. Awak carano dibukak, siriah dicabiak, gambia dibitia, sada diparik, pinang diracik, lalu dikunyah aluih-aluih, agiah manih sapah dibuang. Mamuyu jatuah ka paruik, kalek tingga di rangkuangan, cahayo mamuguang ka udaro. Basiluah bak matoari, bagalanggang bak urang banyak, masak dimakan dinamokan. Baru pulo masak di mufakat. Sawak carano dibukak, siriah indak dicabiak, gambia indak dibitia, sada indak diparik, pinang indak diracik. Diomongkan kiri jo kanan, ilia mudiak cari kato jo mufakat. Kok lah dapek kato jo mufakat, masak jo mufakat dinamokan. Baru punyo di mamak jalan basimpang tigo, kok tampuah salah ciek, lai manarimo ka mudo, kan baitu bana. Iyo. Dek ambo baru punyo mah indak mancari tanyo nan babalik, padang nan baliku. Dima masaknyo, Mak, ambo, Mak, ambo manarimo sanang, ambo, Mak. Iyo, Mak. Nan Bundo, Bacurana, Mak. Masak e duo pakaro, Bundo. Partamo masak urang, kaduo masak makan. Iyo. Sampai, Mak. Iyo. Mandanga kato Mak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro masak siriah ambo duo macam, Mak, e. Iyo. Masak jo pakai, masak jo makan, Mak, e. Iyo. Alhamdulillah, tarimo kasih bana, Mak.